Bien-aimés frères et sœurs en Christ, que la paix du Seigneur soit avec vous tous. C'est un immense privilège de vous accueillir une fois de plus sur votre chaîne de bénédiction, prédication d'impact et prière. Un merci chaleureux à vous, fidèles abonnés qui marchez fidèlement avec nous dans cette mission, et une bienvenue toute spéciale à ceux qui nous rejoignent pour la première fois en ce moment sacré. Je sais que vous êtes nombreux à vous connecter aujourd'hui avec des cœurs assoiffés de la présence de Dieu, cherchant du réconfort, de la direction, ou simplement un moment de communion profonde avec notre Père Céleste. Certains d'entre vous traversent peut-être des épreuves où vous avez besoin de crier à Dieu comme David, d'autres cherchaient à approfondir votre relation avec lui, d'autres encore avaient simplement besoin de sa paix pour affronter les défis de la journée. C'est précisément pour répondre à tous ces besoins du cœur que nous allons ensemble nous tourner vers la parole vivante et puissante de Dieu. Nous commencerons par lire et méditer le psaume 17, cette prière intense de David qui nous apprend à crier à Dieu avec authenticité, à lui présenter nos causes justes et à nous réfugier en lui comme dans la prunelle de ses yeux. Ensuite, fort des vérités éternelles contenues dans ce psaume, nous élèverons ensemble une prière profonde pour cette journée. Une prière qui, comme le psaume 17, n'aura pas peur de l'honnêteté devant Dieu, mais qui s'achèvera dans la confiance absolue en sa protection et sa justice. Alors, installez-vous confortablement. Prenez une posture de recueillement. Fermez les yeux si vous le souhaitez. Laissez de côté pour ces précieux moments les soucis et les distractions. Ensemble, préparons nos cœurs à rencontrer Dieu dans la vérité et l'espérance. Préparez votre âme à recevoir la parole qui transforme, qui console, qui fortifie. Ensemble, commençons par la lecture du psaume 17. Éternel, écoute la justice, sois attentif à mes cris. Prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face. Que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce que dit ma bouche. Je me suis tenu dans les sentiers de la loi, pour ne pas faillir dans mes actions. J'ai invoqué ton nom, ô Éternel. Du fond de la détresse, j'ai crié vers toi. Tu as entendu ma voix. Ne ferme pas ton oreille à mes soupirs, à mes cris. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi sous l'ombre de tes ailes. En face des méchants qui me persécutent, de mes ennemis qui m'enveloppent. Ils ferment leur cœur à la compassion. Ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent. Ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer. Un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel. Marche à leur rencontre, renverse-les. Délivre-moi du méchant par ton épée. Délivre-moi des hommes par ta main, ô Éternel. Des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie présente. Tu rassasies leur ventre de tes trésors. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Mon Dieu, mon Père Céleste, en ce jour nouveau que ta grâce m'offre, je me présente devant toi avec les paroles profondes et bouleversantes du psaume 17 sur les lèvres et dans le cœur. Comme David qui, dans sa détresse, t'invoquait avec une audace sainte, je viens à toi aujourd'hui, conscient de ma fragilité mais fort de tes promesses. Certain que tu es le Dieu qui entend, qui voit et qui répond. Écoute la justice, sois attentif à mes cris. Cette supplication, ô Dieu de toute justice, devient la mienne en ce moment. Je ne viens pas vers toi avec arrogance, ni avec l'assurance de mon innocence parfaite, mais avec la conviction que tu es le juge intègre qui discerne toutes choses. Écoute ma cause, non pas parce que je mériterais d'être entendu, mais parce que tu es miséricordieux et compatissant. Sois attentif à mes cris, non seulement aux mots articulés de cette prière, mais aux gémissements inexprimés de mon âme, à ces soupirs trop profonds pour être formulés en langage humain. Prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Devant toi, Dieu de vérité, je veux me tenir dans une parfaite authenticité. Je rejette toute hypocrisie, toute duplicité, toute tentative de paraître autre que ce que je suis. Mes lèvres veulent être sans tromperie, mais toi seul peux purifier les motivations les plus secrètes de mon cœur. Sanctifie mes intentions, purifie mes désirs, afin que cette prière monte vers toi comme un encens pur, agréable à tes narines. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Cette requête, Seigneur, n'est pas l'expression d'une autosatisfaction pharisaïque, mais la supplication de celui qui, couvert de la justice de Christ, cherche à marcher dans l'intégrité. Je n'ose me présenter devant toi avec ma justice propre, qui n'est que un vêtement souillé, selon tes Écritures. Mais revêtu de la justice parfaite de Jésus, je te prie, contemple mon intégrité, non pas comme un mérite, mais comme le fruit de ton œuvre en moi. Vois cette aspiration profonde à t'être agréable en toutes choses, ce désir de marcher dans la droiture même quand personne ne regarde.
Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. » Devant cette affirmation de David, je m'arrête avec humilité. Qui pourrait tenir devant ton regard scrutateur, ô Dieu saint? Si tu gardais le souvenir des iniquités éternelles, qui pourrait subsister? Pourtant, je m'avance avec confiance, non sur la base de ma perfection, mais sur celle de ton pardon. Sonde mon cœur, visite-moi dans la nuit de mes doutes et de mes luttes, éprouve-moi par le feu de ton esprit. Et ce que tu trouveras de péché, pardonne-le par le sang de Christ. Ce que tu trouveras d'imperfection, sanctifie-le par ta grâce. Ce que tu trouveras de bon, que ce soit reconnu comme ton œuvre en moi. Ma pensée n'est pas autre que ce que dit ma bouche. Cette unité entre la pensée et la parole, ô Dieu de vérité, est si difficile à maintenir. Combien de fois mes paroles ont dépassé mes pensées, ou mes pensées secrètes ont contredit mes paroles publiques. Purifie cette source, Seigneur, afin que du fond du cœur jaillissent des paroles pures, authentiques, édificatrices. Que je sois un homme, une femme, d'une seule pièce, sans duplicité, sans hypocrisie. Je me suis tenu dans les sentiers de la loi, pour ne pas faillir dans mes actions. Ta loi, ô Éternel, n'est pas un joug pesant, mais une lumière sur mon sentier. Ces sentiers que tu as tracés ne sont pas des restrictions arbitraires, mais des garde-fous aimants qui me préservent du précipice. Donne-moi aujourd'hui la grâce de me tenir fermement dans ces sentiers, non par contrainte, mais par amour pour toi. Que chaque pas soit aligné sur ta volonté, chaque action inspirée par ton esprit. J'ai invoqué ton nom, ô Éternel. Du fond de la détresse, j'ai crié vers toi. Tu as entendu ma voix. Merci, Père, pour cette assurance précieuse. Dans les moments de détresse, et il y en aura peut-être aujourd'hui, je peux crier vers toi avec la certitude que tu entends. Tu n'es pas un Dieu sourd, ni indifférent à ma souffrance. Tu inclines ton oreille vers mes supplications. Cette vérité change tout. Je ne prie pas dans le vide, je ne crie pas dans le désert. Tu entends, tu comprends, tu compatis. Ne ferme pas ton oreille à mes soupirs, à mes cris. Cette supplication pressante, je la fais mienne pour cette journée. Il y aura des moments où les mots manqueront, où seuls des soupirs monteront de mon cœur. Dans ces instants, Esprit Saint, intercède pour moi par des soupirs inexprimables. Ne ferme pas ton oreille à ces cris muets, à ces angoisses informulées, à ces détresses sans voix. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Quelle image tendre et puissante! La prunelle de l'œil, cette partie si sensible, si précieuse, si naturellement protégée. C'est ainsi que tu veilles sur tes enfants. Aujourd'hui, je me place sous cette garde attentive. Protège-moi des influences néfastes, des tentations subtiles, des pièges de l'ennemi. Sois cette paupière qui se ferme instinctivement devant le danger, cette main qui écarte ce qui pourrait me blesser. Protège-moi sous l'ombre de tes ailes. Sous l'ombre de tes ailes, il y a sécurité, il y a intimité, il y a bris. Comme la poule rassemble ses poussins sous ses ailes, rassemble-moi sous ta protection aujourd'hui. Que je trouve en toi mon refuge, mon lieu secret où je suis à l'abri des agressions du monde, des accusations de l'ennemi, de mes propres peurs. En face des méchants qui me persécutent, de mes ennemis qui m'enveloppent. Les ennemis ne sont pas toujours des personnes visibles, Seigneur. Parfois, ce sont des forces spirituelles, des systèmes injustes, des circonstances adverses, ou même mes propres faiblesses. Ces ennemis m'enveloppent, cherchent à m'étouffer, à m'empêcher d'avancer dans ta volonté. Démantèlent leurs stratégies, renversent leurs plans, confondent leurs desseins. Ils ferment leur cœur à la compassion, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Je vois cette réalité autour de moi, Seigneur, des cœurs endurcis, fermés à la compassion, des paroles pleines d'arrogance et de mépris. Préserve-moi de cet esprit, ô Dieu. Garde mon cœur tendre, ouvert à la compassion, même envers ceux qui me veulent du mal. Et garde mes lèvres des paroles hautaines, de l'arrogance spirituelle, du jugement impitoyable. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. Cette sensation d'être encerclé, épité, traqué, elle peut être si oppressante. Mais tu es plus grand que tous ceux qui sont contre moi. Quand je me sens encerclé, rappelle-moi que c'est toi qui encercles tes enfants de ta protection. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. L'ennemi rôde comme un lion rugissant, cherchant qui dévorer. Il se tapit dans l'ombre, guettant le moment propice pour bondir. Mais toi, Jésus, tu es le lion de la tribu de Juda, infiniment plus puissant. Dresse-toi entre moi et ce lion dévorant. Sois ma protection, mon bouclier, ma forteresse. Lève-toi, Éternel. Marche à leur rencontre, renverse-les. Délivre-moi du méchant par ton épée. Ce cri de guerre, je le pousse avec foi aujourd'hui. Lève-toi, Seigneur. Interviens dans ma situation.
Marche à la rencontre de mes adversaires, qu'ils soient visibles ou invisibles, et renverse leurs plans malveillants. Délivre-moi par l'épée de ton esprit, qui est ta parole vivante et puissante. Délivre-moi des hommes par ta main, ô Éternel, des hommes de ce monde. Il y a une mentalité de ce monde qui cherche à m'influencer, à me conformer à ses schémas impies. Délivre-moi de cet esprit du monde, de ses valeurs éphémères, de ses priorités trompeuses. Garde-moi dans le monde sans que je sois du monde, comme tu t'en es toi-même prié dans Jean 17. Leur paraît dans la vie présente. Tu rassasies leur ventre de tes trésors, leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Parfois, je vois les méchants prospérer, jouir des biens de ce monde, accumuler des richesses. Ne permets pas que mon cœur envie leur sort éphémère. Rappelle-moi que leur part se limite à cette vie, tandis que ma part en toi s'étend à l'éternité. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Cette espérance glorieuse, ô Dieu, est mon ancre et mon espérance. Revêtu de l'innocence de Christ, je verrai ta face. Cette vision béatifique commence dès maintenant, dans la mesure où, dès le réveil, je me rassasie de ton image. Aujourd'hui, que ce soit ma priorité, me rassasier de toi, contempler ta beauté, être transformé à ton image. Alors, pour cette journée qui commence, je marche avec ces paroles du psaume 17 comme armure et comme boussole. Je t'invoque avec des lèvres sans tromperie. Je me place sous ta garde comme la prunelle de l'œil. Je me réfugie sous l'ombre de tes ailes. Je te supplie de te lever contre mes ennemis. Et je garde les yeux fixés sur cette espérance ultime, voir ta face et me rassasier de ton image. Conduis-moi, protège-moi, utilise-moi pour ta gloire en ce jour. Au nom de Jésus, qui a rendu possible mon accès auprès de toi, et par qui je deviens héritier de ses promesses. Amen. C'est la fin de cette prière, chers amis internautes. Au revoir et à la prochaine.